Good afternoon, everybody. My apologies. I do not speak Thai. My name's Dave Richardson, and within YOKOGAWA, I've been responsible over the last few years for the development of our solutions for improving the operation, performance, and profitability of waste-to-energy and biomass plants. I promise I will try and meet my 30-minute deadline. So, why am I here? What is it that YOKOGAWA offer? What is it that makes us unique? What is it that makes us different? Biomass plant power technology, waste-to-energy power plant technology is proven. It's tried, it's tested. There are many, many installations worldwide. When you buy or commission a biomass power plant, a waste-to-energy power plant, it works. It processes a certain amount of material. It delivers a certain amount of steam. It delivers a certain amount of power, and it meets the environmental emission standards for the location. Unfortunately, I don't agree. The performance of waste-to-energy and biomass power plants can be significantly improved. The technology that has been used for many years is conventional. It works, but it can work so much better. So, how much better? Well, recent projects that we've worked on show we can improve the financial profitability of a waste-to-energy or biomass plant by anything from €150,000 to, in some cases, more than €1 million a year. That's not a one-off. That's an annual performance improvement to an existing waste-to-energy or biomass plant, or a new waste-to-energy or biomass plant. So where do these savings come from? This is what I'd like to talk to you about for the next 20 minutes or so. But essentially, this is what we can achieve. We can improve the throughput of the plant. We can process more biomass. We can improve the combustion stability. We can raise the set points. We can increase the amount of steam that's being produced. We can increase the amount of power that is being produced. But it's more complicated than that, because there are life cycle costs associated with the operation of these plants. So we have solutions that enable us to be able to improve the efficiency of the boiler, but we also have solutions that enable us to be able to reduce levels of corrosion. Corrosion is a huge issue in biomass plants. Corrosion is a huge issue in waste-to-energy plants. We have technologies that allow us to be able to dramatically reduce the amount of corrosion that is taking place within the boilers. So this is what I'm going to talk to you about today. I have my YOKOGAWA colleagues with me, so if I need any translation, please. Okay. So, within YOKOGAWA, what we've been doing over the last 5-6 years, we've invested a huge amount of money. We have made the acquisition of a Danish consultancy, a company called Dublix, that I'm going to talk about. Dublix have more than 30 years expertise in improving the performance, the operation and profitability of waste-to-energy and biomass plants. So we've developed a range of solutions. These solutions are integrated into YOKOGAWA control systems, but they're also standalone.
We can interface into any existing plant control system. And so we have a range of modules. So is it NOx emissions is a huge area for driving projects at the moment. Older plants, the NOx emissions of 20 years ago are very different to the NOx emissions of today. So NOx emissions is a major issue. Everybody wants to increase the runnability of the plant, the amount of time the plant is actually running fully automatic control. Operators are doing too many things. So we have a range of modules that are designed to be able to deliver real added value to the day-to-day operation and performance of these plants. So, what's the problem with a waste-to-energy or a biomass plant? This is a grate-fired waste-to-energy plant. It is a brand new waste-to-energy plant. This is the latest technology. This is the best of what can be delivered today. And this is the steam production. The steam production in December of 2019. Now, each one of these is a 24-hour period. So this is a month during December of 2019. This is a brand new, state-of-the-art waste-to-energy plant. The heart of any combustion process is the steam production. This is the steam production across December 2019. Now, it's not very stable. What does it show? It shows a process that is highly unstable. Now, because of the instability associated with this combustion, the set points are artificially lowered because you don't want to trip the plant. If we can do something to improve the stability of this combustion process, we can raise the set points, we can process more material, we can generate more steam, we can generate more power, we can generate significantly more revenue for the power plant operation. This is a new build waste-to-energy plant featuring great technology. This is a new build biomass plant featuring circulating fluidized bed boiler technology. And this is a 24-hour period. And what does it show? It's a 50 megawatt plant. But what does this show? A huge degree of instability. So to prevent this plant from tripping, the set points are significantly lower than where they really should be. This is the opportunity, or one of the opportunities, for improving the performance and the operation of these plants. Now, what I have to say, with both of these traces, with both of these plants, they meet the KPIs of the contract. They're processing the right amount of material. They're combusting the right amount of material. They're achieving the desired steam outputs. They're achieving the desired power outputs. They're meeting the emissions requirements. So everybody's happy. But it could be so much better. So, why do we have the instability? Where does it come from? Well, with biomass, we have varying calorific value associated with what is being combusted. We have wet material, we have dry material, we have husks, we have leaves, we have stalks, we have wood, we have coal, we have whatever. It's infinitely variable calorific value. It's not a stable production process, so it's very difficult to control. The control of a biomass plant, or the control of a waste-to-energy plant, is 10 times more complicated than that for a coal-fired power plant or a gas-fired power plant. Coal is finely milled. It's a standard calorific value. Gas is exactly the same. It's a very simple process to control. We have
infinitely variable calorific value associated with the material that is being combusted. And there are many, I can talk for hours about this. I've only got 20 minutes, half an hour, and I've promised I'll try and make the half an hour. So the other major issue that contributes to the instability of the process is the fuel feeding. We have wet material, we have dry material, we have big material, we have small material. We suffer from overfeed, we suffer from starvation. What does it do? It means the process is more unstable. The process is difficult to control. And that is the opportunity that we have. So, the conventional methodology for control is built around the three-term PID controller. And it works. It works okay. It just about manages to control the plant to the KPIs of the contract. But the PID controller is reactive. It's not proactive. And yes, there's lots of things that can be done to improve control methodologies. But the more that you do to actually improve the situation, the more complicated the solution becomes, the more difficult it is to maintain, the more difficult it is for people to understand. So it's a very, very complex problem with a technology that's been around for many years that really, it works, but it could work so much better. So, the solution. I mentioned a company called Dublix. Dublix are a small group of consultant engineers based in Denmark. YOKOGAWA have been working with Dublix for the last 5-6 years. And when you combine automation expertise, automation experience, instrumentation experience with process knowledge, process know-how, process understanding, experience going back 30 years, it's a very powerful combination. And so, working with the Dublix team, we have a suite of modules which are designed to improve various elements associated with the operation of these plants. And in May of this year, finally, we bought Dublix. Dublix are a 100% YOKOGAWA-owned company. So this is technology that is now, it's not a partner company, it's a YOKOGAWA company. And we are rolling out our solutions on a global basis at this particular moment in time. So here we have a typical grate-fired combustion plant. So we have a number of areas and we have a number of solutions. So I'm sure you're all familiar with the layout of these plants. We have fuel feeding, we have combustion, we have a boiler with open pass sections, we have a boiler with the superheater economizers which are pretty congested and difficult to be able to get into. So we have a number of solutions. I'm only going to talk about a couple of them briefly today. So we have a combustion optimization solution that allows us to be able to remove or improve the stability of the combustion process. We have a boiler cleaning solution. The boiler cleaning solution in the open pass sections of the boilers removes the fouling on the boiler walls. It increases the efficiency associated with the boiler, and at the same time, it actually, by increasing the efficiency of the boiler, it reduces the flue gas temperatures. Flue gas temperature is critical in relation to corrosion. So everybody's familiar with the superheater section. It's difficult to get in, it's difficult to clean. Superheater sections, you want to avoid corrosion. If the temperature is increasing, the corrosion level is increasing. So effective boiler cleaning is a major, major contributing factor to increasing the efficiency of the boiler and to being able to reduce the degree of corrosion that is taking place.
We have a system for injecting steam that helps with the mixing process. It helps with combustion. It helps reducing CO emissions. We have a very exciting system which is patented, which is designed specifically for reducing the corrosion in the superheater sections of the boilers due to chloride content within the feedstocks. So let's just have a quick look at some of these technologies in a little bit of detail. Here's the top of the boiler. Here's our boiler cleaning head. The boiler cleaning head lowers into the boiler and it rotates. 6 jets of water across 6-8 metre distances. The water hits the boiler wall, it flashes off to steam, it removes the fouling that actually takes place. Very, very, very effective solution. This is a rail, a delivery rail. We have a drum, and at the end of the drum there is the DD jet head. We have a guide tube and a gate valve at the top of the boiler. That opens 2 times, 3 times a week. Cleaning for half an hour, 45 minutes or so, removes all the fouling from the open pass sections of the boilers, improves the efficiency of the boiler, reduces the temperature of the flue gas, which has a major impact associated with corrosion. So, our combustion optimization solution is called FuzzEvent. Now, FuzzEvent is a multivariable, multi-control strategy, open software solution. It's not a black box. This is open software where we can train people, train engineers to be able to utilize this software themselves. And what it does, it has a range of control philosophies. But at the same time, what is unique is your operators are the best methodology for controlling these plants. The operators know what the problems are. The operators know what they need to do to mitigate the effect of disturbances and issues and problems on the plant. FuzzEvent allows us to be able to capture what the operators do. So when the operator has a problem, what does the best operator do? The operator during the day shift will do something because he has a problem. The operator at night will do probably something different to solve the same problem. So if we can work out what is the best way of solving the problems that the operator have to face, FuzzEvent allows us to fully automate that. So we take the issues, the problems associated with the plant, we build it into the automation system. And at the same time, we have a very sophisticated and very easy to understand and a system that can be programmed by plant engineers themselves with a little bit of training. It's very, very effective. It's been designed and it's been modified over the last 30 years. So, this is a really nice way of demonstrating how FuzzEvent actually controls the plant. We're actually looking at rate of change of many different process variables. Not instantaneous parameters that PID controllers are looking for. We're looking at rate of change because we want to see what is actually happening, what is the trend of temperatures, of pressures, of flows, of NOx. And so this is a really nice example of a typical problem on a biomass plant. This is the steam flow. So we've got our 40 tonne an hour set point. It's operating beautifully for a period of time. We have an hour and a half, 2 hours, where this plant, for whatever reason, the steam flow is actually dropping off. And for whatever reason, the operator didn't recognise that there was an issue, that there was a problem, until this point here. And this line is actually the fuel feeder. So at this point, the operator reckons or recognises he has a problem. He's not generating the steam. He's not generating the power, for whatever reason. He puts the plant into manual. He dramatically increases the feed of the fuel. And the result of that operator action
is that it brings the steam production back to where it needs to be. And then we have another problem further down the line. This is typical of many waste to energy and biomass plants. Now, this blue line is oxygen. And we recognise at this point there's a huge increase in rate of change of oxygen. Well, in many cases, the most likely reason for that massive rate of change of increase in oxygen is because lack of fuel. So we pick up on this, and looking at that rate of change of oxygen, Fuzzivent would start to take its corrective actions. That's a very, very nice, simple way of just understanding the difference between conventional control and what we're doing with Fuzzivent. This is a project we did in London, in the UK, a number of years or so ago. And what's interesting is that to be able to control the plant properly, we have to have the right instrumentation. In many cases, the instrumentation isn't there, it's not functioning, there are issues, there are problems. So the first part of any project is to look to see whether the right instrumentation is in place. Is it working? Is it functioning? Is it correct? So we do feasibility studies. And everybody wants to be able to increase the time that the plant is running in automatic control. Everybody wants to be able to increase the throughput. Everybody wants to increase the steam production, the power production, because that's where you make your money. And so every project has the same requirements. But the feasibility study looks into the instrumentation. And for this particular plant, we needed improved oxygen measurement. We needed improved pressure measurement, undergrate pressure measurement, to measure the resistance of the material, differential pressure so that we can see the thickness of the material across the grate. And there was some additional flow measurement. And when the project was instigated, we have a week period where we simply take reference data. And this is the steam production data for this plant in March of 2017. Set point of 40 tonnes an hour is not achieving it. We can see we're not achieving our set point. So what the clever people like to do is to monitor the performance of the plant, not in terms of steam production in tonnes per hour. What they're interested in is the spread. And they measure that in terms of standard deviation. The smaller the standard deviation, the higher you can start to move your set points because you're not going to trip the plant. And so the standard deviation during that period was 2.77 tonnes an hour. Once the combustion optimization had been implemented, we take another week of reference data. This time it is in August of 2017, and we're now hitting our 40 tonnes an hour set point. And if we look at the spread, the standard deviation has come down to 2.14 tonnes. So that is a 25% reduction or improvement in the stability of the combustion process. What did it mean? Well, quite simply, they increased the throughput of the plant, they started processing more, they increased the amount of steam production, they increased the amount of power production. The project paid for itself in under 6 months. This is a different technology. This is gasification. This is a project in Norway. And what's interesting about this is a very small plant, 2 boilers. These are the operational metrics describing the performance and the operation of this plant. It's basically 18 tonnes an hour. Sorry, the steam set point is 18 tonnes an hour. It's 13.5 megawatts, and it's processing 5 tonnes of material. 5 tonnes of material an hour. Down here, we have the financial metrics for this plant. So for every tonne of material that it actually processes, it earns a fee of 55 euros.
For every megawatt of power, it earns 26 euros. For every ton of steam it sells to the paper mill next door, it earns 20 euros. If we know what the throughput of the plant is, we can calculate the earnings. For this plant, post-combustion optimization, the throughput had increased from 5 to 5.1 tonnes an hour. The power had gone from 13.5 to 14 megawatts. The steam production had gone from 18 to 18.6 tonnes an hour. You can calculate the additional savings. 175,000 euros for what is effectively quite a small plant. So, the final area that I want to, well, before I get to the final area, the heart of any power plant is the combustion process. The most important measurement within that power plant is oxygen. Without exception, I guarantee 95% of all waste-to-energy and biomass plants are measuring oxygen using a zirconia oxygen point probe. In many cases, that oxygen probe isn't calibrated. In many cases, that oxygen probe has become congested with fly ash, and its reading is almost meaningless. So, wake up. You have a multi-million euro combustion plant. It's being controlled with one single point oxygen sensor located next to the boiler wall. Come on. You're engineers, or some of you are engineers. So, we're utilising tunable diode laser. Tunable diode laser that goes across the full width of the boiler provides us with an average oxygen measurement. Extremely fast, extremely responsive, extremely reliable. If it doesn't work, it will tell you it can't see. Every one of our projects, if the only thing you take away from today's discussion is the value of oxygen measurement with regard to the performance of your power plant, please, please, please start looking at putting proper oxygen measurement into your very expensive power plant. So, the final area of technology that I'd like to introduce you to is self-gen. Self-gen is the result of 7 years R&D on multiple plants in Germany. And what is self-gen? Well, self-gen is designed to reduce the degree of corrosion that is taking place within biomass and waste-to-energy boilers due to chloride being within the feedstock of the process. So it's only there to reduce the effect of corrosion from chloride. So what is it? Well, we have a dosing station. We feed sulfur in powdered form into the secondary part of the combustion process, where there's a significant amount of excess air, excess oxygen, and we have a decent temperature. If we inject the right amount of sulfur at the right temperature with the right level of excess air, a chemical reaction takes place and the chlorides turn into sulfates. Now, chloride-induced fly ash is sticky and it's corrosive and it sticks to the boiler walls and it sticks to the superheater tubes and it starts to cause your corrosion problem. By injecting sulfur, the sulfitation process, this is patented to YOKOGAWA Dublix. By injecting sulfur at the secondary air in the secondary part of the combustion process at the right temperature with the right amount of air,
this chemical reaction takes place, and the chloride turns into sulfate. The flue gas, the fly ash, is no longer sticky. It's no longer corrosive. And it dramatically reduces the degree of corrosion that is taking place within the boiler. So, this is the result of the 7 years development in the main Wiesbaden plant in Germany. What we have here is the degree of corrosion in millimeters per 1,000 hours. And as we said before, the degree of corrosion is related to increases in temperature. As the temperature increases, the degree of corrosion will increase. So this blue line is showing pre-self-gen the degree of corrosion that is taking place within the superheater section of the boiler due to the chloride content of the material that is actually being combusted. The green line shows the degree of corrosion once self-gen has actually been installed. This difference is huge. This has a major impact on the life of the superheater sections within the boiler when the corrosion is due to chloride within the feedstock. This is a biomass plant in Vienna, in Germany. And again, what we have here is a before and after. This particular plant, the flue gas, the fly ash is very sticky indeed. And what we have is prior to self-gen being installed, there is a necessity in this plant to actually shut down for explosion cleaning. So explosion cleaning is taking place after 14 days, after 13 days, after 5 days, after 8 days. Because this is I'm not sure exactly what they were burning, but it was very sticky, it was very corrosive, it was having a major impact on the superheaters. The only way you could clean it was with explosion cleaning. You look at the temperature gradient. Well, that temperature gradient is showing you what degree of corrosion is actually taking place. Self-gen was installed, well, the requirements for explosion cleaning have been reduced quite dramatically. And we look at the rate of change of temperature increase, and it's significantly lower. Self-gen is generating a huge amount of interest. The Wiesbaden plant have just ordered a second line, and they've insisted that self-gen is included within that line. That is being built by a German EPC. We've now just licensed for our first self-gen solution to an EPC building waste-to-energy and biomass power plants. It'll be the first of many. I've been told I have to shut up now. There's so much more. Okay, so ladies and gentlemen, thank you very much indeed for your time. If you only take one thing away from this, oxygen measurement, please just consider oxygen measurement. Once you've improved your oxygen measurement, then you can start thinking about doing some clever things with fuzz event. We can teach you to use fuzz event. We can teach your engineering team to use fuzz event. We have the DD jet boiler cleaning system, which helps with improving the efficiency of the boiler. It helps in actually reducing the temperatures of the flue gas. It reduces the degree of corrosion. We have self-gen. So what we're doing for all our projects, and I've had 3 meetings in Thailand this week with my YOKOGAWA colleagues. We have 3 projects that we're already starting to talk about. So we have a lot of interest. And what we do is
we are conducting feasibility studies. So we send experts to site. The experts go to site, they analyse the performance of the plant. They spend a week on site, they take a lot of data away, and then we spend approximately 6 weeks in analysing the data that we receive. And we will come up with a feasibility study document with contractual performance guarantees that says if you move forward with a project, we will increase the stability of your combustion by 25%. We will increase the throughput of your plant by a certain percentage. We'll increase the steam production by 1, 2, 3 tons per hour. We can reduce the NOx emissions. So once we've done, and we charge 18,000 euros for this 6 weeks work, which doesn't cover our costs. We send a team of people into the site to do a feasibility study. We generate a document of about 40, 50 pages with a fully costed project that says, you want to move forward, these are the target areas that you'd like to concentrate on. This is what contractually we will commit to. And normally the return of investment is under 12 months. So, ladies and gentlemen, I'm in a little bit of trouble because I've overrun. But thank you very much indeed for your time. And yes, thank you. Thank you very much for sharing your knowledge to everyone today โอเคค่ะก็ตรงนี้ถ้ามีคำถามเกี่ยวกับของทางดร.เดวิดนะคะน่าจะมีทีมงานรอตอบคำถามอยู่นะคะถ้ามีคำถามนะคะก็น่าจะเลยเวลามาค่อนข้างเยอะแล้วนะคะไม่แน่ใจว่ามีท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะคำถามมีใครอยากส่งใบคำถามเพิ่มเติมไหมคะไม่มีเลยงั้นคำถามเราจะตอบวันนี้เลยไหมคะพี่ตอบคำถามเลยไหมคะวันนี้โอเคค่ะพอดีมีคำถามจากพี่โชคชัยนะคะท่านเดียวงั้นขออนุญาตอ่านคำถามแล้วตอบคำถามให้พี่โชคชัยก่อนนะคะท่านเดียวนะคะเชิญพี่โยค่ะโอเคค่ะคุณโชคชัยนะคะน้ำตาลนิ้วกว้างนะคะก็พี่โชคชัยถามมาว่าข้อด้อยของ LS คือเชลฟ์ไลฟ์มันต่ำกว่า Solid Sugar แล้วก็จะส่งผลกระทบมากขึ้นเมื่อทำการ Export นะคะเราจะสามารถลดจุดอ่อนตรงนี้อย่างไรนะคะโอเคมี2คำถามใช่ไหมครับใช่ค่ะใช่ค่ะโอเคคำถามขอบคุณมากครับคุณโชคชัยอยู่ทางไหนเอ่ยโอเคเดี๋ยวรับของแจกเลยนะครับเดี๋ยวค่อยรับแล้วตอบคำถามก่อนสิ่งแรกคือถ้าเกิดทำให้เชลฟ์ไลฟ์ได้คือต่ำกว่าโซลิดมันต่ำกว่าอันนี้รู้อยู่แล้วครับแน่นอนเพราะว่ามันเป็นฟอร์มที่พร้อมใช้เราต้องดูก่อนวัตถุประสงค์ของการทำลิควิดชูการ์นี่คือโรงงานหรือคนที่ซื้อต้องการในสภาพที่พร้อมใช้งานนั่นคือวัตถุประสงค์หลักก่อนเพราะฉะนั้นเมื่อส่งไปถึงปุ๊บเขาจะพร้อมใช้สูบไปใช้ทันทีไม่ว่าจะทั้งในประเทศหรือต่างประเทศนั่นคือเรื่องวิธีหลักคิดของลิควิดชูการ์ก่อนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการที่จะทำให้อยู่ในสภาพที่ต่อให้พร้อมใช้แต่จะปลอดเชื้อหรือว่าเก็บได้นานคือ process ที่ purification ที่ทำครับตรงนั้นคือหัวใจไม่ว่าจะทั้งการลดสีไม่ว่าการที่ de-ash รวมทั้งตามที่ทำไอ้ตัว press sterilization นั่นคือหัวใจของ unit operation อันที่1อันที่2ที่อยู่ในตัว storage tank ที่ก่อนจะส่งออกมานะครับที่เมื่อตอนที่ผมพรีเซนต์จะบอกว่าจะมี UV กับมี HEPA filter ตรงนั้นก็คือกรองเชื้อที่จะมาจากอากาศที่จะเข้าไปปนเปื้อนใน finish product ไม่ให้เข้าไปปนเปื้อนนั่นคือเรื่องที่2กับอันที่3ก็คือตัว process ถ้าส่งไปต่างประเทศคือเขาจะใช้ flexi bags ซึ่งเป็นถุงที่ปลอดเชื้อแล้วก็ปลอดอากาศที่จะเข้ามาเพื่อให้ shelf life มันนานอันนี้นี่คือหลักการของลิควิดชูการ์ที่ส่งไปเมืองนอกนะครับไม่แน่ใจว่าผมตอบคำถามหรือเปล่าแล้วคราวนี้ในการทำ product ตัว shelf life validation เนี่ยทางโรงงานที่ทำ LS เนี่ยเขาจะมีค่อยๆพัฒนาอยู่แล้วว่าเพื่ออยากจะรู้ว่าตัว validation ของ product เขาอยู่ได้นานเท่าไหร่2 อาทิตย์3 อาทิตย์4 อาทิตย์5 อาทิตย์6 อาทิตย์
อันนี้แล้วแต่นั่นคือสิ่งที่จะทำนั่นคือเรื่องที่หนึ่งตอบในลิปิดชูการ์อันที่สองถ้าเป็นต้องการทำให้เชลฟ์ไลฟ์มันนานขึ้นกว่านี้สามารถแปลงเป็นฟอร์มมีเดียมอินกว่าชูการ์จากบริก66 67เนี่ยตัวนี้มีเดียมอินกว่าชูการ์นี่คือ77ใช่ไหมคุณไอพยักหน้าประมาณ77บริกซึ่งบริกที่สูงขนาดนี้เชลฟ์ไลฟ์นี่คือพูดกันเป็นปีละไม่ใช่พูดกันเป็นเดือนนี่จะพูดกันเป็นหลักปีนะครับก็หลักๆน่าจะประมาณนี้ยังไม่มีโรงไหนที่เติมสารที่ทำให้มันอยู่สารเคมีที่เติมไปอันนี้ไม่มียังไม่มีใครที่ทำตรงนี้ส่วนใหญ่จะมีทำก็คืออย่างที่ผมบอกทำ process ให้ดีและ process ขนส่งให้ดีรวมทั้งการทำเปลี่ยนฟอร์มเป็น medium เป็นกว่าชูการ์หลักๆมีประมาณนี้ครับขอบคุณครับการทำ LS จาก joint clarification มีความเป็นไปได้มากอันนี้ผมไม่มั่นใจคำถามผมเข้าใจหรือเปล่าแต่เดี๋ยวจะถามคุยกันอีกทีแล้วกันตัว joint clarification ผมไม่มั่นใจว่าต้องการทำเป็น LS เพื่ออะไรเดี๋ยวอาจจะขอ clarify คำถามนี้อีกทีแล้วกันคือปัจจุบันขั้นตอน LS เนี่ยก็คือเราทำเป็นน้ำตาลดิบเป็นเม็ดแล้วก็มารีเมลแล้วก็มาพิวริฟายแล้วก็เป็นเพื่อเป็นลิปิดซูการ์ทีนี้คำถามที่ถามนี่หมายถึงว่าถ้าเราจะตัดขั้นตอนเชนให้กระบวนการมันน้อยลงว่าจากน้ำอ้อยใสเลยอย่างเงี้ยออกมาเป็นลิปิดซูการ์เลยเนี่ยมันมีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนหมายถึงที่ทำเป็น finish liquid sugar จาก process ทำได้ครับคราวนี้ก็มาพิจารณาดูว่าต้องมี process decolorization de-ashing ตามที่คุยตรงนั้นเลยสามารถทำได้ครับคุณจิรพงษ์จะมีเสริมอะไรไหมครับคือคำได้ตรงนี้หมายถึงว่ามันคงต้องวิเคราะห์ในเชิงว่าความเป็นไปได้ในการลงทุนว่าถ้ามันตัดขั้นตอนตรงนี้ได้เราก็ไม่จำเป็นต้องไปผ่านขั้นตอนการเคี่ยวซึ่งมันก็จะเกิดซูการ์ลอสในระบบใช่ฮะน้ำอ้อยใสเชิญต้นจะช่วยเสริมได้บริกมันจะประมาณ8-9น้ำอ้อยใสมันประมาณ15บริก15บริกก่อนที่เราจะไปต้มนี้ฮะแต่เพียงแค่มันอาจจะมีเรื่องแอดเรื่องของสีที่ยังสูงกว่าแทนที่ว่าจะเป็นรีเมลซูการ์คือในแง่ทฤษฎีผมว่ามันทำได้แต่ผมคิดว่ามันจะมีเรื่องอีโคโนมีว่ามันคุ้มหรือเปล่าเพราะว่าพอบริกมันใสอ่ะทุกอย่างมันจะใหญ่หมดทั้งหมดมันจะคือวอลลุ่มจะใหญ่มากแล้วก็ไอ้กระบวนการที่ขั้นตอนที่ผ่านแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าสมมติเราเริ่มอย่าง LS เนี่ยเราทำที่55บริกแล้วเราทำที่15บริกเพราะฉะนั้นเนี่ยไซซิ่งก็เพิ่มเป็น4เท่าใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้น investment cost มันก็จะสูงมากเสร็จแล้วเนี่ยพอเสร็จแล้วถ้าพอเราผ่านกระบวนการทั้งหมดแล้วเนี่ยเราต้องการสุดท้ายที่ 67.5 บริกเราก็ต้อง evap ขึ้นมาเยอะมากเลยซึ่งเอาจาก15บริกไปเป็น 67.5 บริกก็เอาน้ำออกค่อนข้างเยอะนี่ผมในแง่ทฤษฎีว่าทำได้แต่ว่าในแง่ปฏิบัติผมคิดว่ามันอาจจะไม่คุ้มอาจจะแพงกว่าลงทุนนี่เยอะกว่าแน่นอนเพราะมันใหญ่กว่า4เท่าครับแต่ต้องลองไม่เคยคำนวณกันว่าถ้าเอาไปตกผลึกก่อนแล้วต้นทุนที่เราไปตกผลึกตัวนั้นเทียบกับ investment cost ที่เราต้องทำให้มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมอะไรมันจะชนะยังไม่ได้คำนวณตรงนั้นแต่ทำได้ไม่ทำได้อยู่แล้วฮะโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับไปเลยดีกว่าค่ะก็มีคำถามขอโทษนะครับพอดีเห็นมาเห็นบอกว่าวินมาพูดใช่ไหมต้องถามนิดนึงเชิญเลยครับ Hello David because you come very far so for your control system you use the fast event so I wonder how much time you need to set the fuzzy control rule and this is the first question you set the fuzzy control rule for the fast event how much time do you need to collect the data this is the first one we do it during the first week only the first week and yes then but we will ask for historical DCS data files over a period of time so we will spend 6 weeks in analyzing the data running models on the data that we have because without doing that we can't provide the performance guarantee okay the second question is that when you switch from the fuzzy control to the event driven because
operator will interfere from time to time when they see the data, the event. And for the switching, have you ever Bumpless. encountered? It's bumpless. So it's bumpless between the existing plant DCS. Yeah. We provide via OPC Mhm. into the existing DCS either set points or Yeah. we will directly drive to particular control loop outputs. Yeah. Okay. But at any time, you've still got exactly the same DCS control that you've always had. You can easily just unplug the fuzz event computer from the existing Okay. system, but there's bumpless transfer that's between the two Any systems. stability problem? Yes, Okay. yes, So we need to be careful. yes, absolutely. Okay. The last one, you mentioned the importance of the oxygen sensor. Yes. I really agree on that. And do you think that is it also possible to add another oxygen sensor any other location necessary or? We don't important? need definitive oxygen measurement. Uh-huh. What we're looking at is relative oxygen measurement. So Okay. we're looking at this rate of change. Uh, Oxygen measurement is the most important measurement in a combustion plant. It's important not just for combustion, it's important for emissions. Mhm. And so what we want is the most reliable, responsive, repetitive oxygen measurement. And your zirconia probe in 90% of plants has got fly ash on the sensor. It is very, very slow to respond. And even with the conventional control, you put a TDLS in, and you're averaging the oxygen measurement across the width of the boiler. Because you get cold spots, you get air spots within the boiler, and you're right next to the boiler wall. And sometimes you might have three in three different locations, but it's pointless. Maybe increase any. Just replace the oxygen sensor and you will see an immediate improvement. But then follow it up with an advanced control. We can sell you a license and training, or we can do it ourselves. Okay. We can do it in conjunction with you. Okay. Thank you. Okay. โอเคค่ะ อีกหนึ่งคำถามนะคะจากคุณอิสรพรนะคะมีคำถามอาจจะต้องรบกวนพี่ต้นช่วยตอบนะคะ ลูกค้าถามว่าน้ำหวานจาก process MIS เนี่ยจัดการอย่างไรจะเอาไปใช้อย่างไรได้บ้างไหมนะคะ ไม่แน่ใจลูกค้าท่านไหนเป็นผู้ถามคะโอเคขอเชิญอธิบายคำถามนิดนึงได้ไหมคะพี่ต้นคะท่านนี้ค่ะท่านนี้ค่ะลูกค้าท่านนี้ค่ะก็ปกติน้ำหวานจากกระบวนการ liquid sucrose ค่ะจะกลับไป reprocess ใหม่อะค่ะแต่ถ้าเป็น medium invert มัน invert ไปแล้วปกติเขาจะจัดการยังไงต่อค่ะว่ามันวนไปตรงไหนมันวนกลับไปที่ตามทางมันกลับไปที่ตัวไม่แน่ใจว่าตัว MIS เลยหรือเปล่าตัวเดี๋ยวผมเช็คที่หนึ่งกันเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมถามดร.พานุวัฒน์นิดนึงอิเล็กจิทัลกับอะลูโรสเนี่ยสองลิควิดชูการ์อันเนี้ยมันใช้คอนซัมชันเนี่ยคือใช้กับพวกอาหารประเภทใดหรือว่าเป็นน้ำตาลอย่างเดียวคือหมายถึงประโยชน์ที่เขาใช้กันปัจจุบันในตลาดปัจจุบันเนี่ยยังมีไหมแล้วก็ใช้กับอะไรเช่นไปทำขนมเบเกอรี่หรือว่าเหมือนอย่างไซริทอลเนี่ยก็จะเป็นพวกขนมหมักฝรั่งหรือว่ายาโทษทีพอดีถามในระหว่างที่รอครับผมก็เมื่อกี้คำถามคือ electrical ถูกไหมครับ application กับ allulose ถูกไหมครับ application ใน
erythritol จริงๆมี product ที่เป็น final product อยู่ ส่วนใหญ่ก็เอาไปใช้กับในกรณีที่เป็นผสมเครื่องดื่มก็ได้นะครับหรือว่าเป็นต้องบอกว่ายังไงครับเป็นที่สารจริงๆมันคือ sweetener ตัวหนึ่งถูกไหมครับที่เป็น0 แคลอรี่ถูกไหมครับเอาไปใช้กับที่เพื่อสุขภาพรู้สึกนะครับที่ผมเห็นอันนี้คือ erythritol นะครับส่วนอะลูโรสเป็นตัวใหม่นะครับข้อดีของอะลูโรสคือสามารถไปใช้กับขนมที่เป็นเบเกอรี่ได้ที่บอกแล้วใช่ครับโดยที่มันเป็นข้อด้อยของ erythritol ถ้าพูดในเชิงนี้เลยครับคือ erythritol เนี่ยถ้าใช้กับเบเกอรี่เนี่ยข้อเสียคือมันไม่ทำให้เบเกอรี่มีความสวยงามคืออยากรู้เรื่อง market size ที่ถามของแอปพลิเคชันเพราะว่าถ้าไปทางฟู้ดไปทางอะไรพวกนี้มันจะรู้สึกแอปพลิเคชันมันจะ ตอนนี้จริงๆแล้วถ้าดูคุณสมบัติของอะลูโรสนะครับสามารถใช้แทนน้ำตาลทรายได้เลยโดยที่มีcharacteristic เหมือนเลยรสชาติไม่มีติดขมนะครับแล้วก็มีการให้สีที่สวยงามได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือไม่ทำให้ฟันผุไม่มีแคลอรี่นะครับเพราะฉะนั้นถึงมองว่าอะลูโรสเนี่ยค่อนข้างจะมีอนาคตไกลแต่ว่าจะยังไม่ได้มี final product เยอะขนาดนั้นณปัจจุบันพวกนี้สามารถที่จะเซิร์ชพวกresearch paper อะไรได้ครับได้โดยเฉพาะอะลูโรสอย่างที่บอกครับว่าapprove แล้วใน FDA ของ USA ถูกไหมครับในอเมริกาเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ product ส่วนใหญ่จะอยู่ที่อเมริกาณปัจจุบันพอดีที่อยากพูดเรื่องนี้เอาไว้เพราะว่าณตอนนี้เนี่ยพอเวลาเราจะไปทำน้ำตาลหรือสวีทเทนเนอร์อะไรก็แล้วแต่นะก็ต้องบอกพวกเราว่ามันต้องมี functional claim เพราะนั้นเนี่ยpaper งานวิจัยหรือว่ามันต้องเช็คดูด้วยว่ามันจะต้องทำยังไงไม่งั้นเนี่ยอย.บ้านเราจะมีปัญหาเยอะจริงๆผมอยู่ในอนุกรรมการอาหารมูลค่าสูงนะพวกเนี้ยเราพยายามจะผลักดันเรื่องของ positive list นั่นหมายความว่ามีเปเปอร์มีอะไรรองรับจากต่างประเทศเรียบร้อยแล้วไม่ต้องวุ่นวายอะไรมากหรือว่าความวุ่นวายมันจะลดลงก็เลยต้องดูเรื่องของ market size กับเรื่องพวกนี้จริงๆยกตัวอย่างอะลูโรสครับผมอะลูโรสเพราะว่าเป็นเซฟถูกไหมครับก็คือที่ยอมรับใน FDA ของ US แล้วจะมีผลงานวิจัยอยู่แล้วแล้วก็อย่างที่บอกว่าปัจจุบันพิจารณาอยู่ว่าจะเอาปริมาณแคลอรี่ที่บอกในฉลากออกในเว็บไซต์ก็จะมีครับ FDA ของอเมริกาเคลมว่ามีรีเสิร์ชอะไรบ้างที่ควรจะพิจารณาเอาตัวนี้ออกไปน่าสนใจขอบคุณมากครับเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวให้คุณต้นตอบคำถามที่เหลือเดี๋ยวขออนุญาตเก็บเป็นเซสชั่นถัดไปเพราะว่าต้องเตรียมจัดห้องทานอาหารกันเมื่อกี้ที่ถามเรื่องMAS ใช่ไหมครับที่ว่าจะต้องวนกลับไปทำยังไงใช่ไหมครับเรื่องที่คุณเชษฐ์คุณสมเกียรติตอนนี้เราดีไซน์เป็นตัวน้ำหวานที่ไล่ออกจาก MAS นะฮะมาทำให้เป็นคอนเซนเทรตใช้เมมเบรนทำเป็นคอนเซนเทรตแล้วก็ค่อยๆฟีดกลับไปที่ตัว final products แล้วก่อนจะไปเข้า evaporation เพราะว่าโวลูมมันไม่ได้เยอะนี่พูดถึงตอนที่เราล้างตัวแคตาลิสต์ใช่ไหมครับฮะจริงๆไม่รู้ที่พิผลนะเนี่ยที่ไหนยังไม่ทำโอเคปกติแล้วเนี่ยไอตัวแคตาลิสต์ฮะมันจริงๆมันไม่ได้ regeneration บ่อยหรือแทบจะไม่ต้อง regen อะไรก็ได้แต่ว่าในความเป็นจริงมันคงต้องทำบ้างแต่ถ้าสมมุติเราทำเนี่ยโวลูมของตอนที่เราล้าง regen แล้วเนี่ยเราต้องล้างออกใช่ไหมครับมันจะมีน้ำหวานที่ว่าน้ำหวานตัวนี้มันต้องกลับไปมันรีไซเคิลไม่ได้เพราะมันเป็น MS แล้วตัวเนี้ยมันมีปริมาณไม่เยอะนะฮะแล้วก็ตอนที่เราดีไซน์เนี่ยก็จะมี membrane concentration ตัวนี้ไว้ concentrate เสร็จปุ๊บเนี่ยก็เบลนตัวนี้กลับไปที่ final product ก็มันก็จะไม่เหลือน้ำหวานนะแต่ถ้าเป็น liquid sugar มันง่ายเพราะว่ามันวนกลับไปรีเมลใหม่ได้หรือว่าไปผสมตรงไหนก็ได้แต่พอเป็น MS ปุ๊บมันกลับไปไม่ได้แล้วก็ต้องพยายาม concentrate มันครับแต่ที่บอกว่ามันน้อยจริงๆก็ไม่คุ้มใช่ไหมที่จะต้องติด evap เพื่อจะ concentrate มาจริงๆควรทิ้งไปเลยใช่ไหมแต่ทิ้งก็เสียดายคือขึ้นอยู่กับตอนดีไซน์ไอตัวcatalyst เนี่ยครับว่าดีไซน์ไว้ยังไงถ้าสมมุติว่าดีไซน์แล้วต้องไป regen มันทุกรอบเนี่ยมันคือหรือว่าตอนที่เราทำ LS ก็มาเนี่ยตัว conductivity มันเกิดสูง
มันก็จะไปใช้ capacity ของ catalyst ทำให้ catalyst มันลด capacity ลงเราก็ต้องไป regen มันถ้า regen มันบ่อยมันก็จะกลายมีน้ำหวานเนี่ยเยอะแต่ถ้าเกิดว่าเราทำ LS เรา control product LS เข้ามาให้ดีเนี่ยนะฮะไอ้ตัวนี้มันก็จะไม่ต้อง regen บ่อยเพราะฉะนั้นปริมาณน้ำหวานก็จะน้อยมากซึ่งอาจจะไม่คุ้มที่จะไปติดระบบ concentration ก็ได้